Jotono khulumung yapharo tinini o sal kaham salo. To jotono saimano tini chini ama phaimani tai thangmani sal tini, tini Dosomi hinwi hwnjago. To aboni bagwi joto takhuk tei bukhuk chwngno ani kha bai khuk bai Shubho Bijoya ba kaham kwrwng khe tongbaidi hinwi sajao, mwtairok thani prarthana khaijago. To tini haino hai teisa phai sokpaikha bubagra bosongni simlango. To phaino tongo chwng, thanai bwskangni jorarogo chwng jehetu kok rwjak je o jagao chwng chati mwswngnai light ni bebsa khlainai hinwi to khlaijakha, kintu bwkha muchungsa to wngya. Oro teibo pila la khe rwna muchungmani kintu serokom wngliya, karon chini thani bo bwkha muchung phano yakni rang rokni sokmung serokom kwrwi, aboni bagwi chwng ah jagao sogwi liya, je jaga chwng sogwina muchungmani ba chwng khaina muchungmani. To Sostini pujani salni simingno chwng lukurokno kok kwcharmani ba aboni swkang simi to sajakno je chwng o jaga light mwswngnai, chati rok, mombati rok mwswngnai hinwi. Tobe Sostini salni simi chwng oro light mwswngnai, chwng joto lukurokno sajak je jara Agartala o tongnai ba hachal hachalni mwtai phano naina phaikha hwnkhe jora kisa kariui chini o simlango kisa phai naiphaibaidi ba oro mung kongsa phano phai sokpaidi hinwi. To taswk jora aswk kemno amo hai khe phaima nukya bagwi bwkha belai kosto nangkha, tamni hwnmale chini obo khaimani karon kaisano chwng oro hoito bui uansukna borok bongni mung manani ba oboni mung khainani bagwi, kintu obo hai jodi nongni uansukmung wng tong hwnkhe ah jaga chwng kunu khaina kwrwi. Main karon obo kaisano o jaga o chwng jeta choyaui phaiwi obono bwskango bahai khe kisa tubui manani chaitongmung naitongmani karon kaisano, jehetu mukumu, chini mukumu Agartala sohoro tongo, chwng bahai khe obo light tei sakhe chwng yakarwi rwnai ba, jehetu chini o jaga o jotono saimano je chini obo hwnkhe chwng tamo bagwi buino yaphar rwnai, tamo buini bui swkamnani ba bui komorwi rwnani sujuk rwnai chwng. To obono bahai khe lukurokni bwskango ba bahai khe sorkarni bwskango phano bahai khe twlangman aboni chaitongmungno nai tongo, aboni bagwino sajakmani je tini o puja cholimani salo phaiwi oro jara bwkha uansuk tongnairok o jaga phaiwi mung kaisa phano sokpaidi hinwi tini sanlaimani, kintu khub dukhu nangkha kebo amo hai khe phaimani kwrwi. Sana muchungo phainai salo, phainai bisio jate obo hai rok ta, obo hai tani, obo hai naithok khe kisa mano mwtai rok tini chwngno ashirbad rwi kwlangkha tei sana muchungo khlaimani to joto mano kha khlaikha, hoito lukurokno koimung, lukurok khubo khna gana hwnwi uansugo, kintu hoito chini chaitongmung aswk wngliya na je borokni lukurokni khunju o simi kok sogwi ya, but bwkha jora sogwi liya na kha khaio ang. Saimaya bomo hai khe khaikha hwnkhe lukurokni bwkhao nangwino ba lukurokni bwkhao nangwino je na obo chini rangchak ha, chini mukumu, chini hukumu chwng obono narwkna nango hwnwi. Chaitongmung to chaitok phano je lukurokni bwkha jora twlangwi mane sogwi man hwnwi, kintu hoito khunju jora simi sogwi se bwkha jora sogwi ya, to obo belai chini bagwi kha khamani no. Bwskang to kwbangma khai phaio ba khai tongo ba bwskango khai thangnai, kintu serokom khlai maliya, aboni bagwi belai sao nango tini jerokom tongthok borok borok lamao gan bai, wngbo bai, lighting bai. To serokom oro ekdom sring sring oro. Kuno serokom wngbo kwrwi, ekdom sring sring. Na kaisa borok thangwi tongo, na kaisa phaiwi naisingwi tongo, bono saimaya norok tamo uansukbai je obono ki chwng narwkna nango bo hai naki oino jemon thangbaimani chini je mukumu tongmani, tei oino lukurokni yago abo haino obono bo khlainani ba thangpai thung hinwi uansuk abo to saimaya. To bwskangni jorao phainai bisirogo jate obono naithok kisa mankha oboni chaitomung to naiwi no to jotono no yak romwi. kirijago je tini phaimaya phano to bwskangni bisi ba bwskangni jora bwskangni sal rogo norok jodi kha uansugo je chwng chini o mukumu nango thik thik no hwnwi uansukmung tongkha khe oro kisa phai visit khai naithok bai bai di. Obono bomo hai khe bwskango teibo twlango obono chwng bahai khe tourism kaisa place swnamwi chini mukumuno chwng sarwi narak man oboni chesta o norok jotono hai bai di chwng jotono pal khe samung tanglaina hwnwi obono sawi jotono, jotono no sao, koimung je jotono tini no sal jotono no kaham bai tongnaithok, Ishwar rok kaham bai jotono tongnaithok, kaham samung tangnaithok, kaham lama phunukthok tei jotono kha kaham bai borok rokni help khai mankha hwnkhe ba kebo nangkuknai borok rokni gana bachai mankha hwnkhe bacha bai di, help khai bai di, ar oro phainani chaitok bai di, abo sai jotono.